ajak dangi Kibuba Yisu Khrista temeim salem tulu, asen Sunday School Ministry ajanga bener tongtibangsa Sunday School nung azüngertem, yangi intermediate class nungi Senior 3 tashi nung, shirnoksa züngdaki nenok dangi temepishiba aser tajungshiba aser tayongzükba o tatsüka ni nenok dangi yoker. Kanga dang asenok taküm küm ya meimlaba ka temenen mopung ka agi asenok kanga dang timtemba asenok ajaki meteta dang lir. Temeim lanurtem, nenok kanga dang munungrar aser nenok den ajuruteptsü asoshi mapang ajak nung sarasadema atar, saka tanü alima tensa agi iba ya dang bener aru nungji, ni yangi Sunday School Ministry nung tongtibangsa tesayurtem shirnoksa lir, onok ajak longjemer yangi tanü nungi share külen asenok YouTube ajanga aser WhatsApp ajanga iba Tsüngrem osang lemsatepba alitsü. Anungji tongtibangsa nenok koi nüngkati nenok indang WhatsApp number agüja lir, aser tsürabur indang mobile ajanga ibaji asütsü akok saka nenoki tashi anga iba nungji inyaka bangla kanga temoatsü asütsü, iba ya ajanga Tsüngrem osang asenoki angashitsü. Tongtibangsa tanü alima nung kanga dang temenen jateta adokba mapang ka nung asenok ajak kanga dang tanela nung renemshia alitsüba mapangji dang ya lir. Ephesia tapu 6 tokong 11 nungi kodang züngi ngua tudir, nenoki mojing raraba anema nokdaktettsü asoshi, Tsüngremer raraba sübutsü ajak nenoki sübuang. Süra bangla nenoki tanela tongpang ajak raratettsü, aser temenen tongpang ajak koktettsü ta shia lir. Tang iba ama putu ka nung, temenen ni inyakba mapa nung, asenok tsübu süda malitsü, saka asenok ajak tali tamang ka nung longjemer külen iba tongpang raratsü asoshi, yangi tanü asenok lanurtem ayongzüker. Anungji lanurtem ajaki Tsüngrem o ayongtsü, kechiaser Tsüngrem oji anütsü nung, Tsüngrem o jagi asenoki bilemba ajak inyaktsütsü akok, Tsüngrem o azüngba ajanga taküm nung temelenshi angur, Tsüngrem o azüngba ajanga taküm nung temoatsü tulu angur. Anungji asenok ajaki iba Tsüngrem o azüngtsü asoshi ni maneni ayongzüker, nenok tesayurtemi, nenok nem koba lai otem agütsüdir, ibaji lapur külen nenoki taküm nung benshitsü asoshi, taküm nung iba ya kanga dang tongtibang ta agizüka, iba Tsüngrem otemji züngra bangla Yisui na moatsü malitsü. Temeim lanurtem, Tenüngsang Ken 119, tokong 105 nung, ne o kü tsüng asoshi milen, aser kü lenmang asoshi tesangwa ta yangji shia lir. Tsüngrem oji asenok asoshi milen lir, Tsüngrem oji asenok asoshi tesangwa lir, Tsüngrem o jagi asenok aoptsüba lenmang ajak pai sangwatsütsü. Anungji temeim lanurtem, Tsüngrem o azüngtsü atsü yonga teli, aser yamaji Deobar anepdang shia, ner tesayurtemi nenok dangi koba Tsüngrem otem yokdir, ibaji nai kanga dang shisadanga, bilemdanga, aser Tsüngrem o jagi kü den jembia ni, iba Tsüngrem o yangi ni anguja ni ta shinoki, tanela danga tepa nung iba Tsüngrem o azünger Yisui na moatsü malitsü. Asenok majurutep tashi Tsüngrem o nung ano maneni asenok tera yanga bushitsü asoshi, yangi Sunday School Ministry ajanga tang nungi share külen iba oba ya inyaker, tsüraburtemi maneni pei chunurtem iba Tsüngrem o azüngtsü asoshi maneni ajungshia, aser iba ajanga tali asen chunurtem temoatsü taküm asütsü. Taküm nung temelenshi kanga dang tongtibang, süngdong lidongtem reprangdangra bangla anogoshi melenshia ainer, alima tebur ajung reprangdangra bangla yashi dang nungi tajungba pai kümdaktsür. Tenüngsang Ken tapu 118 tokong 24 nungji kodang reprangdangdir, This is the day that the Lord has made, and we will be rejoice on it and be glad on it ta shia lir. Anungji iba amaji asenok taküm anogoshi alitsü. Tsüngremi yangluba anogo nung asenok telateptsü. Tsüngremi yangluba anogo nung asenok pa taochi angutsü. Tsüngremi yangluba anogo nung asenoki Tsüngremer temeim indang ajangshitsü. Anungji ne tesayuri ya shiba ama, ne tesayuri, ne dang koba lenmang sayur iba nungji na jaja bangla Tsüngremi maneni moatsütsü. Iba osang angashir ajak Tsüngremi maneni moajang, aser ne taküm nung anogoshi temelenshi nung jajatsü asoshi ni maneni asenok ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Kanga dang pelar.